Keluaran 12, Exodus 12. Berfirmanlah Tuhan kepada dan Harun di tanah Mesir, and the Lord speak unto Moses and Aaron in the land of Egypt, saying, bulan inilah akan menjadi permulaan segala bulan bagimu. Itu akan menjadi bulan pertama bagimu tiap-tiap tahun. This month shall be unto you the beginning of a month. It shall be the first month of the year to you. Katakanlah kepada segenap jemaah Israel, pada tanggal 10 bulan ini diambillah oleh masing-masing seekor anak domba menurut kaum keluarga, seekor anak domba untuk tiap-tiap rumah tangga. Speak ye unto all the congregation of Israel, saying, in this 10th day of this month they shall take to the every man a lamb according to the house of their father, a lamb for an house. Tetapi jika rumah tangga itu terlalu kecil jumlahnya untuk mengambil seekor anak domba, maka ia bersama-sama dengan tangganya yang terdekat ke rumahnya haruslah mengambil seekor menurut jumlah jiwa. Tentang anak domba itu, kamu buatlah perkiraan menurut keperluan tiap-tiap orang. And if the household be too little for the lamb, let him and his neighbor next unto his house take it according to the number of the shekel. Every man according to his eating shall make your own for the lamb. Anak dombamu itu harus jantan, tidak bercela. Dan umur 1 tahun, kamu boleh ambil domba atau kambing. Your lamb shall be without blemish, male of the first year. Ye shall take it out from the sheep or from the goats. Kamu harus mengurungnya sampai hari yang keempat bulan ini. Lalu seluruh jemaah Israel yang berkumpul harus menyembelihnya pada waktu senja. And ye shall keep it up until the 40th day of the same month, and the whole assembly of the congregation of Israel shall kill it in the evening. Kemudian dari darahnya haruslah diambil sedikit dan dibubuhkan pada kedua tiang pintu dan pada ambang atas, pada rumah-rumah di mana orang memakannya. And they shall take out of the blood, strike it on the 2 posts and on the upper door post of the house wherein they shall eat it. Dagingnya harus dimakan mereka pada malam itu juga yang dipanggang. Mereka harus makan dengan roti yang tidak beragi beserta sayur pahit. And they shall eat the flesh in that night, roast with fire and unleavened bread, and with bitter herb they shall eat it. Janganlah kamu memakannya mentah atau rebus dalam air, hanya dipanggang di api, lengkap dengan kepalanya dan betisnya dan isi perutnya. And it not eat raw nor sodden at all with water, but roast with fire his head with his legs and with the partners thereof. Janganlah kamu tinggalkan apa-apa dari daging itu sampai pagi. Apa yang tinggal sampai pagi, kamu bakarlah habis dengan api. And ye shall let nothing of it remain until the morning, and that which remain of it until the morning ye shall burn with fire. Dan beginilah kamunya pinggangmu, berikat kasut pada kakimu dan tongkat di tanganmu. Burungnya itulah Paskah bagi Tuhan. And shall ye eat it with your loins girt, your soles and your feet, and your staff in your hand, and ye shall eat it in haste. In it the Lord Passover. Sebab pada malam ini aku akan menjalani tanah Mesir, dan semua anak sulung dari anak manusia sampai anak binatang akan kubunuh, dan kepada semua allah di Mesir akan kujatuhkan hukuman. Akulah Tuhan. For I will pass through the land of Egypt this night, and will smite all the firstborn in the land of Egypt, both man and beast, and against all the gods of Egypt I will execute judgment. I am the Lord.
dan darah itu menjadi tanda bagimu pada rumah-rumah di mana kamu tinggal. Apabila aku melihat darah itu, maka aku akan lewat daripada kamu. Jadi tidak akan ada tulah kemusnahan di tengah-tengah kamu apabila aku menghukum tanah Mesir. And the blood shall be to you for a token upon the house where ye are, and when I see the blood, I will pass over you, and the plague shall not be upon you to destroy you. When I smite the land of Egypt, hari ini akan menjadi hari peringatan bagimu. Kamu harus merayakannya sebagai hari raya bagi Tuhan turun-temurun. Kamu harus merayakannya sebagai ketetapan untuk selamanya. And this day shall be unto you for a memorial, and ye shall keep it a feast to the Lord throughout your generation. Ye shall keep it feast by an ordinance forever. Kamu makanlah roti yang tidak beragi 7 hari lamanya. Pada hari pertama pun, kamu buanglah segala ragi dari rumahmu, sebab setiap orang yang makan sesuatu yang beragi dari hari pertama sampai hari ke-7, orang itu harus dilenyapkan dari antara Israel. 7 days shall ye eat unleavened bread, even the first day shall put away leaven out of your house, for whatsoever eat leavened bread from the first day until the 7th day, that shall be cut off from Israel. Kamu adakanlah pertemuan yang kudus pada hari yang ke-7. Pada hari-hari itu tidak boleh dilakukan pekerjaan apapun, hanya apa yang perlu dimakan setiap orang. Itu sajalah yang boleh kamu sediakan. And in the first day there shall be an holy convocation, and in the 7 days there shall be an holy convocation to you. No manner of work shall be done in them, save the which every man must eat, that only may be done of you. Jadi kamu harus tetap merayakan hari raya makan roti yang beragi, sebab tepat pada hari ini juga aku membawa pasukan-pasukanmu keluar Mesir. Maka haruslah kamu rayakan hari ini turun-temurun. Itulah suatu ketetapan untuk selamanya. And ye shall observe the first of unleavened bread. For in this 7th day have I brought your armies out of the land of Egypt. Therefore shall ye observe this day in your generation by an ordinance forever. Dalam bulan pertama pada hari yang ke-14 bulan itu pada waktu petang, kamu makanlah roti yang tidak beragi sampai kepada hari yang ke-21 bulan itu pada waktu petang. In the first month, on the 4th day of the month, at even ye shall eat unleavened bread until the 21st day of the month at even. 7 hari lamanya tidak boleh ada ragi dalam rumahmu, sebab setiap orang yang makan sesuatu yang beragi, orang itu harus dilenyapkan dari antara jemaah Israel, baik ia orang asing, baik ia orang asli. 7 days shall there be no leaf found in your house, for whatsoever eat that which is alive, even that shall be cut off from the congregation of Israel, whatever he be a stranger or born in the land. Sesuatu apapun yang beragi tidak boleh kamu makan. Kamu makanlah roti yang tidak beragi di segala tempat kediamanmu. Ye shall eat nothing live in all your inhabitants shall ye eat unleavened bread. Lalu Musa memanggil semua tua-tua Israel serta berkata kepada mereka, pergilah, ambillah kambing domba untuk kaummu dan sembelilah anak domba Paskah. Then Moses called for all those of Israel and said unto them, draw out and take you a lamb according to your families, and kill the Passover. Kemudian kamu harus seikat hisop dan mencelupkannya dalam darah yang ada dalam sebuah pasu, dan darah itu harus sapukan pada ambang
atas dan pada kedua tiang pintu. Seorang pun dari kamu tidak boleh keluar pintu rumahnya sampai pagi. And ye shall take a bunch of hyssop and dip it in the blood that is in the basin, and strike the lintel and the two side posts with the blood that is in the basin, and none of you shall go out of the door of his house until the morning. Dan Tuhan akan menjalani Mesir untuk menulahinya apabila ia melihat darah pada ambang atas dan pada kedua tiang pintu itu, maka Tuhan akan melewati pintu itu dan tidak membiarkan pemusnah masuk ke dalam rumahmu untuk menulahi. For the Lord will pass through to smite the Egyptian, and when the blood upon and the little and on the two side posts, the Lord will pass over the doors, and will not suffer the destroyer to come in unto your house to smite you. Kamu harus memegang ini sebagai ketetapan sampai selama-lamanya bagimu dan bagi anak-anakmu. And ye shall observe these things for an ordinance to the end, to the sons forever. Dan apabila kamu tiba di negeri yang akan diberikan Tuhan kepadamu, seperti yang difirmankannya, maka kamu harus memelihara ibadah ini. And it shall come to pass when ye become to the land which the Lord will give you, according as he had promised, that ye shall keep this service. Dan apabila anak-anakmu berkata kepadamu, apakah artinya ibadah ini? And it shall come to pass when your children shall say unto you, what mean ye by this service? Maka haruslah kamu berkata, itulah korban Paskah bagi Tuhan yang melewati rumah-rumah orang Israel di Mesir, ketika ia menulahi orang Mesir, tetapi menyelamatkan rumah-rumah kita. Lalu berlututlah bangsa itu dan sujud menyembah. That ye shall say, it is the sacrifice of the Lord's Passover, who passed over house of the children of Israel in Egypt, when he smote an Egypt and delivered our house and the people from the head and word. Pergilah orang Israel lalu berbuat demikian seperti yang diperintahkan Tuhan kepada Musa dan Harun, demikianlah diperbuat mereka and the children of Israel when why and did as the Lord had commanded Moses and Aaron, so did they. Maka pada tengah malam Tuhan membunuh tiap-tiap anak sulung di tanah Mesir, dari anak sulung Fir'aun yang duduk di tatanya sampai kepada anak sulung orang tawanan yang ada dalam liang tutupan, beserta segala anak sulung hewan. And it come to pass that at the midnight the Lord smote all the firstborn in the land of Egypt, from the firstborn and Pharaoh that sat on his throne unto the firstborn of the captive that was in the dung, and all the firstborn of cattle. Lalu bangunlah Fir'aun itu bersama-sama pegawainya dan semua orang Mesir, dan kedengaranlah seruan yang hebat di tidak ada rumah yang tidak kematian. And Pharaoh rose up in the night, he and all his servants and all the Egyptian, and there was a great cry in Egypt, for there was not a house where there was not one there. Lalu pada malam itu dipanggilnyalah Musa dan Harun, katanya, bangunlah, keluarlah dari tengah-tengah bangsaku, baik kamu maupun orang Israel, pergilah, beribadahlah kepada Tuhan seperti katamu itu. And he called for Moses and Aaron by night, and said, rise up and get you forth from among my people, both ye and the children of Israel, and go serve the Lord. I have said, bawalah juga kambing dombamu dan lembu sapimu sertamu itu, tapi pergilah dan pohonkanlah juga berkat bagiku. Also take ox and your horse as ye have said, and be gone and bless me also. Orang Mesir juga mendesak dengan keras kepada bangsa itu, menyuruh bangsa itu pergi dengan segera dari negeri itu, sebab kata mereka, nanti kami mati semuanya. And the Egyptians were urgent upon the people that they might send them out land in haste, for they said, we be all dead men.
Lalu bangsa itu mengangkat adonannya sebelum diragi dengan tempat adonan mereka terbungkus dalam kainnya di atas bahunya. And the people took their dog before it was left their neckstroke being bound up in their clothes upon their shoulder. Orang Israel melakukan juga seperti kata mereka meminta dari orang Mesir barang-barang emas dan perak serta kain-kain. And the children of Israel did according to the words of Moses, and they borrowed of the Egyptian jewel of silver and jewel of gold and raiment. Tuhan membuat orang Mesir bermurah hati terhadap bangsa itu sehingga memenuhi permintaan mereka. Demikianlah mereka merampasi orang Mesir itu. And the Lord gave the people favor in the sight of the Egyptians, so that they lent unto them such as they require, and they spoiled the Egyptian. Kemudian berangkatlah orang Israel dari Ramses ke Sukot, kira-kira 600.000 orang laki-laki berjalan kaki, tidak termasuk anak-anak. And the children of Israel journeyed from Ramses to Sukkot, about 600,000, and on foot that were men beside children. Juga banyak orang dari berbagai bangsa turut dengan mereka. Lagi sangat banyak ternak kambing, domba, dan lembu sapi. A mixed multitude went up also with them, and flock and herd, when every much cattle. Adonan yang dibawa mereka dari Mesir dibakarlah menjadi roti bundar yang tidak beragi, sebab adonan itu tidak beragi, karena mereka dapat berlambat-lambat dan mereka tidak pula menyediakan bekal baginya. And they baked unleavened cake of the dough which they brought forth out of Egypt, for it was not leavened, because they were thrust out of Egypt and could not tarry, neither, and they prepared for themselves any victual. Lamanya orang Israel diam di Mesir ada 130 tahun. Now the sojourning of the children of Israel who dwelt in Egypt was 430 years. Sesudah lewat 430 tahun, tepat pada hari itu juga, keluarlah segala pasukan Tuhan dari tanah Mesir. And it came to pass at the end of the 430 years, even the selfsame day it came to pass, that all the house of the Lord went out from the land of Egypt. Malam itulah malam berjaga-jaga bagi Tuhan untuk membawa mereka keluar dari tanah Mesir. Dan itulah juga malam berjaga-jaga bagi semua orang Israel, turun-temurun untuk kemuliaan Tuhan. It is a night to be much observed unto the Lord, for bringing them out from the land of Egypt. This that night of the Lord to be observed of the all children of Israel in their generation. Berfirmanlah Tuhan kepada Musa dan Harun, inilah ketetapan mengenai Paskah. Tidak seorang pun dari bangsa asing boleh memakannya. And the Lord said unto Moses and Aaron, this is the ordinance of the Passover. There shall no strain eat thereof. Seorang budak berlian barulah boleh memakannya setelah engkau menyunat dia. But every man servant this broke for money, so has circumcised him, then shall he eat thereof. Orang pendatang dan orang upahan tidak boleh memakannya. A foreign and hired servant shall not eat thereof. Paskah itu harus dimakan dalam satu rumah juga. Tidak boleh kau bawa sedikit pun dari daging itu keluar rumah. Satu tulang pun tidak boleh kamu patahkan. In one house shall it be eaten. Thou shalt not carry forth of the flesh abroad out of the house, neither shall ye break a bone thereof. Segenap jemaat Israel haruslah merayakannya. All the congregation of Israel shall keep it. Tapi apabila seorang asing telah menetap padamu dan mau merayakan Paskah bagi Tuhan, maka setiap laki-laki yang bersama-sama dengan dia wajiblah disunat, baru ia boleh mendekat untuk merayakannya. Ia akan dianggap sebagai orang asli, tapi tidak seorang pun yang tidak
bersunat boleh makannya, and a strange shall sojourn with thee, and will keep the Passover to the Lord. Let all his males be circumcised, and then let him come near and keep it. And he shall be as one that is born in the land, for no uncircumcised person shall eat thereof. Satu hukum saja akan berlaku untuk orang asli dan untuk orang asing yang menetap di tengah-tengah kamu. One law shall be to him that is homebound, and unto the strength that sojourn among you. Seluruh orang Israel berbuat demikian seperti yang diperintahkan Tuhan kepada Musa dan Harun. Demikianlah diperbuat mereka. Thus they all the children of Israel, as the Lord command Moses and Aaron, so did they. Dan tepat pada hari itu juga Tuhan membawa orang Israel keluar dari tanah Mesir menurut pasukan mereka, and it come to pass the same day that the Lord did bring the children of Israel out of the land of Egypt by their